Karena Al-Quran lah mujizat terbesar. Mujizat uh, bukan hanya sekedar untuk mengalahkan lawan, tapi untuk membenarkan uh, Rasulullah. Untuk membenarkan seorang itu sebagai Rasulullah. Maka sidik, fatanah, tablik termasuk mujizat pada sebenarnya. Walau uh, dengan tablik dan fatanah tersebut, dengan sidik tersebut, bukan untuk melemahkan lawan. Tapi sifat-sifat uh, tersebut untuk uh, membenarkan bahwa beliau adalah seorang Rasulullah yang memiliki keistimewaan luar biasa yang tidak dimiliki manusia yang lain pada saat itu. Mujizat na dua macam, na mujizat material indrawi, na mujizat imaterial ataupun logis. Ada dalam kitab Al-Itikan disebut na yang mahsusah, na yang makulah. Mujizat-mujizat Nabi sebelumnya sifatnya ma mahsusah semua. Beri lagi uh, perahu Nabi Nuh, tongkat berubah jadi ular itu semua mukjizat mahsusah karena umat-umat dahulu beda kecerdasan dengan umat Nabi Muhammad umat Nabi Muhammad kecerdasan banyak menggunakan akal umat awai kecerdasan banyak menggunakan hal-hal yang sifat jih bisa dilihat oleh indrawi dan terbatas mukjizat Nabi dahulu hanya dalam ruang lingkup di mana nabi tersebut diutuskan dan berakhir setelah nabi itu wafat adapun mukjizat nabi Muhammad uh, berlaku bukan hanya untuk kaum Arab saja tapi lil alamin dan berlaku sampai sepanjang masa walaupun nabi sudah lama meninggal yang macam beda dengan umat mukjizat umat nabi Awai maka mukjizat umat nabi uh, untuk nabi Awai mukjizat Nabi Li Allah mah susah material dalam bentuk materi Indrawi bisa diperdapat oleh indra. Adapun umat uh, mukjizat untuk umat Muhammad lebih banyak hal-hal yang logis. Maka Al-Qur'an itu tidak akan ditemukan i'jaznya tanpa kita menalar, tanpa kita memikirkan tentang uh, ma'ani-ma'ani -ma yang terkandung dalam Al-Qur'an, kita tidak akan menemukan i'jaz Al-Qur'an. Maka perlu ilmu balaghah karena ilmu balaghah salah satu media yang menampakkan i'jaznya Al-Qur'an tanpa pengetahuan tentang balaghah kita tidak akan tahu keindahan dan maani-maani -ma asrar yang terkandung dalam Al-Quran